Nis, cos le ein pís teicneolaíochta eile, tá Athraithe suntascha hééis tíocht an telefís ó cheapú an chéad lá riamh. Brean muid a rins samplaí go chuig gnáthraí an rudaí. Anseo tá an fónpóca. Siúd ceann na chéad fónpóca a bhí a riamh an. Ná brean se anaisteach. Brean se mór a se andifriúil an cinál fónpóca tá angin is. Siúd fón cliste. Céad na hairthe ag an stusa? Well, tá cnapaí ar an gceann seo, agus níl níos mór i gceann seo. Tá scálan mór ar an gceann seo, tá scálan beag ar an gceann seo. Chomá leis sin, tá éróg ar an bhón seo. Ar ins na cuide nua, tá na hérógaí dinta istí sa bhón póca. Na chu sin go hiantach. De réir má hain an am a rai, fáin an teicneolaíocht níos slú. Tá na rudaí an dul isteach ins na rudaí sin. Nach hiantach ruda. Tá an rud cena céan a gceist leis na telefís seo. Breanna muid ar riontacha. Nis, nu tá muid a breanna warab. I dochleigin smuoinnig céad na cuide atá níos nua ná na cuide eile, nó céad na seanchuide. Nis, breanna muid an gceann seo ar dús. Cad a cheapans tú? An ceann an sean telefís seo, nó telefís nó? Breanna ar an scálan an seo. Ní héon scálan is mó wacha maidíomh, agus freisin ar an taobh tá cnapaí go haise cínt. Simúl. Breanna muid ar an telefís seo inis. Ó, aim an cinál telefís seo. Beidir bhfuil ceann má seo agat sa Somáile. Cad a thugans tú faoi deara leis an telefís seo? Tá an scálan anmhór ar i gceann seo. Chomá leis sin níl cnapaí le feiceáil an. Is féidir cén rialtán a úsáid leis an gceann seo. Seans nach raibh cén rialtán leis na seanchuide. Sin a fágan na cnapaí an. Breanna muid ar an gceann seo inis. Tá an scálan níos lú ar i gceann seo le hais an chéad ceann. Chomá leis sin feicim cnapaí a ríist, agus breaníonn an téanad ar fad níos mú ná an ceann eile. Breanna muid ar an ceann seo. Feicim dachannaí ar an scálan. Sean Scoil se seo rálinn go béh seo ceann na chéad telefís ar an. Tá samsa na seanchuide gur na pictiúr i dubh agus bán. Chomá leis sin, cé gúil an scálan mór, fós hain, tá cnapaí an agus breanse mór go maith. An ceann seo. Well, sa gceann seo tá an scálan is lú an. Freisin tá cnapaí an agus rudaí ar an dá thiamh a bhreainns mór. An ceann seo. Seans go nálíonn tú an ceann seo. I ríist, beidir bhfuil ceann mar seo agat sa Somáile. Tá mis cheapú go béh seo an ceann bunuachta tá. Ceap me go mar se go maith dá gurach muid an áhairdíad ag tosú leis an ceann ba hine go dtí ceann atá ain inis. Cén ceann a cheapans tusa a hagans ar dús? Amha, tá ceapam mis an ceann seo freisin. So baim an ceann seo amach, chur méid go túsa. Sárha. Cén ceann inis? Well, ceapam mis an ceann gan na cuide seo. Tá mar an ceannte around ó mai go an scálan níos lú. Mar sin, tuc an céic an ceann seo inis, agus tá muid fáici leis an trí cín seo. Inis ceapam go dagan an ceann seo, an ceann leis an dá air. Ní bhreainn se chun nuach céanna leis na cuide eile. An ceann seo inis sílim, chur mé an ceann seo naca leis sin, agus mar a dúirs mé cheapam go seo an ceann bunuachta. So leagam mé sin an sin. Ítach, seo hiad ó an chéad ceann i riamh gus an ceann sa lá thainneán. Is féidir é sin dhéanana le aon pís teicneolaíochta.